chini Tiprajwk rok kubuni bosong kaijakmani chung omo sayawai tongoi ingya chung omoni tui saya hampano 1 week hayak hati barsawo waisa wani le sanani nangnai tamni himale omo chini Tiprasa rokni bisingo kaisa virus hai kobuljak wngwi tongkha haike baksake omono chajago tai chajakya kukno besirbag Tiprasa rok bangkugo kamio tongnai tai social media chalok tongnai rokbo besirbag chajakya amte rokno haike chung omoba yakaknani hingakei Tiprasa rok thanjakai kokti sana nangnai je kubuni bosong bai kaijaknai te relation tongnai kamio to kaisa kaini rok tongo kunu kami rogo a kamini borok rok joto miliwi kokti sanani nangnai haike chini Tiprasa neta rokni bagi simibo komoria omoni bagi bo one person le effect na chini Tiprasa rokni hamya impact haike Tiprasa je parents tongnai ro borok no ba ang koinen musungu nini besabote rokno kaham khlai tonnani bagi naidi srani simi nang kaham phrangnani naidi jera chikon tete 14-15 bosorono nini yakni fiogi tardi ge borok bongni satei jeskapan cholinai hamjaglanya jespana guruglanya ke nostong hakai am sobni loss kabangma Tiprasa sla bere chikon noktabo buma bufani yakni fiogi rijagi kabangma nosto nglai tonglai chung news rokni bisingtibo amtei nugu haike amo buma buha parents jene rok kisa saktharna nangnai nin chraino nang kaham ke bini future thinangno nang kaham ke tlangnani muchungha ke nang sraini simino bono kaham phurungtomno nangnai bono ayang uyang thanani sekang nang bini bagai 100 bar ma wansuknai haike se nin chrai kaham tongnai lama hamyawo humgla baksa buksuke hinani mono bongni freedom sikri khable mo bongni sache bong khaimalia bele buma buha jong bong chobui toni ke nok bisingo ne haya chung kha borok moni chu chini thani kabangma discipline tongo chung malmata rok haya chakha nangkha tongkha amsukbai nongi thang haya chini kha kabangma society tongo chini kabangma buskangni thinangni wansukjak tongo chini dofa tongo society tongo amani bagai je chini borok moni chu immunity hinei kaisa discipline haya ka raidya tongmani amoni bisingti chung borok rok cholinani nango hage chini thinang ka hamungnai hage chini dofa no chung ka hamklai tonnan ga chung kabangma samung klai nango puila hanga kai kubuni dofa bai kajangmani chini Tiprajwk rok omono muthagnani nango te kaisa hanga ka chini Tiprasa srai rok je hamya lamao klegi tongmani program hne srai no hor ka guru gei samung hamya chalai mani amuno muthagnani nangnai men hinga kamuno chini Tiprajwk bere sikli srai rok sikla rok amuno je hamela mau klegi tongmani amuno muthagnani nangnai haike chini dopa kusaksa kanai haike kusaksa kaya chamni himle chini thinang chini future rok se lama hamya jagao klegjak ngai sobole Tiprado hano kusako tisanai ani kok cara saya nor comment klai sala takok bukhuro hake tini video amsung nor video no like klai di channel subscribe khaji video no share khaji chajakai